Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan an Norlan. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kanayon dak nga awagan dagiti barkadak iti NGSB. Wenno te makuna a no girlfriend since birth. Kat gapo takayat ko ang mapadasan ti madan iti kayan ayat, inaram ko ni Benilda. Napintas ni Benilda, natayag ken Morena. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Norlan dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nanang, mabalin ka di nga uray sa anak ama ni Garden ita? Ay saan ang mabalin anak ko? Asino nga'y timang itulod ka dagiti kasapulan ni tatang mo ijay Garden. Mabalin mo't ano malum ka ama pan ijay ayan ti barkadam. Sige, no isuti ko na yun, nanang. Itaman pa'y anapanunot mo ti rumwar. Wano, addan ka ayan ayat mo. Inanang Mike. Apay, adam mo yung nga inaram ko? Lalaingam ngamin ti agaro ma anak ko. Manong titawon mo, ngam aging gaita. Awan paylat ka ayan ayat mo. Busy ak nga road. Uray Uray ka sa nuti kinabisem. Masapul nga adda kumamutin ka ayan ayat mo. Tapno addan tumat agbalin amanugang ka. Saan pa'y nga ita, nanang? Ala, ingka nga rod mga anang. Taitay pa'y nga agur-uray ni tatang mo. Papanam ka de, Norlan. Apay akas lang dardaras ka. Mapanak lang iti balay ti barkadak, tatang. Kat Norabe ain. Asidag lang mo ti balay da Justin, ah. Ala. Sige man langan. Ngamjak kayat amarabyan kaunay. Kan saan kaunay nga aginom iti arak. Tamangan no iso ti pakaisagmakam. Wan tatang. Di mo liplipatan ti umawag. Inton makasangpot ka ijay anak ko. Hindi ka madanagan, nanang. Agawid ak tumatla dagos. Sino nga'y dagiti kakadwam ijay? Da Justin laeng, nanang. Justin, kunak man no, duhata lang dito balayo. Apay nga da babae. Ay na, nobiyak mo ti kadwata. Undi ayam, nilay ka. Hi, Laika. Hello. Babe, pasensyaan mo na, dahito yung best friend ko. NGSB gamin. No girlfriend since birth. Iti dayta kinataar mo? Ay na, uray no gwapo ka. No di mo amo ti agaram. Awan lataa. Nungay nga taitad ko ti number ti best friend ko, Norlan. Ha? Ay, saan? Anya? Ay na, kayat mo ka dito agbaak, Norlan. Addan tumot la siguro. No saan nga ita? Inton to. Ah? Iyag mo ta cellphone mo, ta isave ko ti number ti best friend ko. Saanin? Nakababain. Ne. Apay nga. Inalamot ti cellphone ko, Justin. Oh, ato iti cellphone na. Sige. 09. Aday ta. In-save kon. Ang amangan no saan mo manen ateksan. Anya nga tano awagak laangan. Ha? Nasaysaya at pay. Iti kasta, maadaan mo't itinobya da ito'y best friend ko. Ay, di more aramidan da ita. Laika. Nay,adamadlaw ko kan ka, anak ka. Nagmayat man tiisam mo asimang pag. Ha? Di daklat ta ka din ikaskaso, nanang. Di mo kunaan nga addan iyam amom kanyak nga agbali na manugang ko. Awan pa'y, nanang. Nasaysaya at matlaeng no adda tinobyam, Norlan. Kitam lang tapilyam jay saan anaartay. Jak kayat ang mangyawid ka iti manugang anaartay.
Ibagbaga kaon, tapno ang maom. Wen tatang, siyak pa iti ko na ayaw. Ala, ingka nga rod manganan. Tanay, maturog kamay nanakaw. Narabyan kan tumot nga main. Iso nga imuna kamin anangan. Wen nanang, di yung matunay pagungunan ti balaya ah. Bridge. Nurlan! Agring ka ditan! Nurlan! Anya turasan! Wen nanang, nakaring ako. Rumwar ka nga ruda na anak ko, tao may kaagkapain. Pasensya kayo nanang. Naldawa na ka nagring. Mala, umay kaagkapain. Ay. Day, adan samot umawawag ka. Ni Justin siguro nanang. Sika adan sa ilimlimod mo kada kamay. Awan? Ni nanang mat. Alain ka pa'y sungbatan. Amangan nun na patagtibaga na. Kalpasan na, sumarunukan ni kusina. Awan pa'y ka din ni Binilda? Paumay damat ka no kung nanilay ka. Ayun gayam. Nagaram ka din kin ni Binilda. Awan. Say-saya atom ti agaram Iti kasta, mapadasam mo ti maadaan iti nobya. Saan ko pa yan nakadwa iti personal ni Binilda? Ngam panagriknak, agayata kon kankwana. Ngamin, nag-sweet unay. Kastoy gayam tirik na ti agayat, Justin. Ay na, kunakmat ngamin kan ka. Say-saya atak ti agaram kini Binilda. Iti kasta, adan tumat ten nobyak. Rumbeng laeng, Nurlan. Narigat ti agbaak ita panawon. Awan ti mga sikasukan ka, nulumakay ka. Hi, babe. Ni, adda kayo matgaya man. Adda mat awit yo. Wan, meriendaan tayo. Saan mat amasapol nga agala kayo iti meriendaan tayo? Adda mat tinakasagana dito'y balay. Okay lang mat kanyak. Awan gayam. Norlan, ni Benilda. Benilda, ni Norlan. Hi, Norlan. Hi. Ne, saan kayo nga agbabain Awan ti maalayo iti kasta. Mabalin ka din agtugawak dito'y abay mo, Norlan? Ha? Sige. Agtugaw ka laing, Binilda. Nagpintas ka gayam iti personal. Saan ka di nga imbagakan ka, anapintas ti best friend ko? Anya nga ay Benilda. Nagaram ka din ni Norlan kan ka. One best. Katsong bata mo na. Makauray akmet, no saan pa ang nakasagana ni Binilda. Agyaman ak no kasta, Norlan. Ay na, bagay kayo talaga. Ay, no syakti si ka best. Song bata ko ni Norlan. Ang mga noon na anda ka pa'y tidaduma. Saan mat siguro? Tay kunak nga roden. No girlfriend since birthday tay best friend ko. Ngamno pa'y kasta, sumbata mo. Si Kamet, Justin. Kasta ka di? Sige. One man laangan. Yes! Pudno ka di tinangag ko, Binilda. Kaya't ka di asawan day taas sinong batan na kon? One. Tay tinabit pa pa nagamam mo ta. Agayatak matankan ka, Norlan. Nay, Norlan. Agis-isam kamot dita, anak ko. Asino nga'y day takatiks mo? Ni Binilda, nanang. Kaya't nakano ti agpasyar dito'y ayan tayo. Ay, kat ayabam tapno maamamok mo ti agbalin amanugang ko. No kasta, nanang. Mabalin nga ipasyar ko ni Binilda dito'y balay? Apay kit din asan. Ayabam, siyak ti makaam mo iti kanun tayo. Agyaman ak, nanang. Teksam ta umay. Kalpasan na. Agdalos ka dito'y balay. Tanay, nakababaeng. Wen, nanang. Siya akong ti makamo. Si kagayam tinubya ti anak ko, balasang ko. Ay na.
Nagpintas kagayam iti personal. Agyaman nak, tita. Ay, ang mga numabisin kan. Sige tag merienda tayo pa'y. Ay, Norlan! Umay kan anak kaw. Tanay, managbabain sabot to'y nubiam. Saan ma, tita? Kinapudno na. Kaya't kayo mat ama-am-am mo. Ay, agyaman no kasta, balasang kaw. Ay, gayam. Nagpakada ka kadi kadagiti naganak mo. Sakbay ngay may kaditaw. Kwa, tita. Di makalak ngamin nga awan ti amak kan ina. Ay, pasensya kan balasang ko. Madanagan na kami. Ang mga nubirukan da ka. Okay lang, tita. Maawatak mat. Babe, pasensya ka na. Saan ka na sinukon? Ngamin, aluti naramid ko dito balay. Okay lang, babe. Tinapatag, nakasangputak ditoy. Kastoy gayam tirik na ti adda ka ayan-ayat na. Naragsaka ka na yun. Adda ka na yun ti mangibaga iti I love you. Ha? Ay katun naragsak ti maaddaan iti nobya. 2 bulan min kini binilda. Kadaging ka ita, nakaragragsakak tunggal umawag wano ag-text kanyak. Nasayaat no kasta. Addamot ti inspirasyon mo iti biyag. Wan nga rod. Manipod ita, say-sayatak ti agtrabaho. Iti kasta, makaurnungak iti pagkalay sami kini binilda. Ken kayat ko amang ipatakder kami iti bukod mi abalay. Maragsakan akparakan ka, Norlan. Nagyaman na ka, Justin. No saan nagapukada kayo kinilay ka? Saan ko anam-amo ni binilda? Dakkel apagyamyaman na kada kayo. Awan anyaman na, Norlan. Katsapay ko ma, taagtultuloy iti ragsak yu adwa. Hello babe, kumusta? Anya dyan baga kanyak ni Laika? Anaginom kayo kano ka ni Justin? Ha? Basit lang babe. Saan ka din ay bagakkan ka? Adyak kaya tamakin inom ka. Ang mga no damam-among asabali, kat isukat na. Uy, saan mo ta? Sikat ay ayatak babe. Kadyak maaramid ti kasta. Diyak kayatan, amakin inom ka. Naawatam? Ha? May sapay. Diyak kayat amapmapan ka itino sa dino di ta lugar. Ang mga no damam-among, kat isukat na. Agtalag ka kadi kanyak babe. Sika lang mati ay ayatak. Kan barkadak ni Justin, babe. Iso ka na yun nakamapan ni Jaenda. Basta, no anya timbaga, iso ti masurot. Sige babe. Matungpal ti kayat mo. Agsagada ka, Norlan, tamapan tayo pa siya dagiti kakasinsin mo ijay bagyaw. Ita ka din, nanang? Wen, ag-first trip tayo. Tapno makasangpot tayo sakbay ng agtudo. O may kadimat lang ni tatang? Wan, kaya't kumatlang asarong karan dagiti kakabagyan tayo ijay. Hala, agsagana kamatan. Saan ko ngamin nga inbaga idirabe tanarabyan ka. Sige, tagrubwatak nga rodan, tatang. Adan sa umawawag ka, Norlan. Baybayan nyo pa lang, tatang. Teksak tulangan, into nakarubwatakon. May sa alawas asaan ka nagpakpakita kanyak, Norlan. Pasensyakan. No saan ko ngayon bagakan ka, napan kami di bagyo. Anya, kunakmat kan ka, asan at tila papapanam? Sana tila papapanak. Kakabagyan mi matlang tinapanan mi di bagyo. Kat, uray man? Apay ka di akasta ka, binilda. Istrikto ka unay. Amin nga ramidak, dakas para ken ka. Kunakmat nagtalag ka kanyak. Ha? Agtalag? Iti kastangar aramidam? Ti kayat mo ngamin, si kaka na yung ti masurot. Apay, anyat pa nagkunam kanya kaya. Babayero? Siyak tinobyam, katrumbang laeng. Ano anya ti kayat ko, iso ti masurot. Oh, apay. Istrikto ka din nilay kakan ka, Justin? Saan mat? Apay,
Adda ka di sa anyo anak kinaawatan kan ni Binilda. Kasla kayat kun ti makiwin naswas kan kwa na. Saan ako na naragsak iti relasyon mi? Ne. Apay ngay. Anya ti makagapo. Di na kayat ang makiinumat. Di na kayat ang mapanak iti sabali a lugar. Apay ka no? Amangan kanuno isukat ko iti sabali. Panagkunak kat saan ngagtalag kanyak? Saan anasaya at tikas tangar aramidin tinubiam. Ipadas mo pa'y akasarita. Amangan no adala ang parikot na. Namin ano na kinasaritak, nga mawan latta. Nuan niya ti kayat na. Isu ka no ti rumbang asurutek. Ay, jak laing pagarop akas tagayam ti ugali ni Binilda. Makiwin naswasa kon kan kwa na. Kaslamot bakbakkalan na ko ni tikas dengar aramidan na. Saan kami pa agasawa? Ngam istrikto una yan. Kasanong tulangan, into nagasawa kami. Di ka na ayon ti apa mi. Apay asaanan ngam umay ni Binilda ditaw, Norlan. Kaguranak nanang. Nay, apay. Ti kayat na, kat dituyak la ang balay. Di na kayat amapanak kadagiti babarkadak. Bueno sa di naman a lugar. Tamangan kanuno at na makita ka sa bali kat isukat ko. Ay na anak ko, pagsaritaan nyo na imbag day taabanan. Namin ano kami na nagsarita nanang. Ngam di nakdenggen. Awan pa nagtalag na kanyak. Kat anya ngay nga ruti plano manak ko. Makiwin na swasa kun kan kwa na nanang. Sana kun anaragsak iti relasyon mi. Ay ayatak ni Binilda. Ngam jak kayat ti ugali na. Apay nga itakalaang. Uno, adda sa bali akasin sinarak mo. Sasawamit. Kinapudno na. Imayak. Takayat ko nga ibaga. Amakiwin na swasa kun kan ka. Ha? Ne, apay Norlan. Sana ko na naragsak iti relasyon ta. Panagkunak. Panawanan. Tapno waya-wayaan ta titunggal maysa. Apay ang naglakalang nga ibagam ti kasta. Ay ayatan ka, Binilda. Ngamjak kayat ti ugalim. Mabakbakkalak iti kastangar aramidam. Apay, adda ka din nakita mo na sa bali. Kas iti kinunak. Ay ayatan ka unay. Ngamjak kayat ti ugalim. Jak kayat alapdam amin akayat ko nga aramidan. Kan amok nga awan pa nagtalag mo kanyak. Jak nga rod kayat at tilap at papanam. Kano sinula di tanti kadkadwam. Nakapagdesisyon akon, Binilda. Makiwin na swasa kon kan ka. Agyamanak iti panagayat nga imparik ng kanyak. Ay ayatak ni Binilda iti kasta unay. Nga maasyanak mat iti bagik, Mr. Lonely. Jak kayat ati ay ayatak kat isumatla ang timang lapad kadag iti kayat ko nga aramidan. Isu nga in-break ko ni Binilda. Daytoy man ti kapadasaken ayat. Tuy pagayam mo, Norlan. Pagayam Norlan, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Nagsaya at ngagpaiso ti maddaan iti kayan ayat. Tapno at damat inspirasyon mo. Ngam ti sana nasayaat, nuti kaayan ayat mo kat isumet ti mangipaay iti sakit ti ulong. Ala, sapay la ko ma, tayintun sumaruno nga agayat kamanen kat makatumpungkan iti babae akap-kapnekan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti tinagan an Norlan iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Letty Selo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.
Agyaman kami iting kay parang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.